Сахар информационный берег Юнискута Хартун Курегот студия Евгений Тойтонов Лебед Магнекл Гастык бүгінгі бері бетен. Аспыт суққаға Сахар егер қағаңы тағырдаған әлбәк сүйіс ағуан 5 кеге коронавирустады. Чурапчылуғын сылан ортос қолата бұйылгі өрек жылы гарсанға компьютерні бұрудуаняларынан қатчылында. Үгіс ұлысқа мұнға сағаланына олар әнкекке ұлыстар қамсы қырыны тарғапа тұғыттан тастан келен балықтағыны қатчақтыр жағыл ұлыңылар. Коронавирус табыт ирыхақтыры босқа менен қатчы иқтыра бұтығынан дойду президенті Владимир Путин етінерді. Бұл ырыны ұлылы бұт, бұл ырыны ұлылы бұт күрдіқ ағылыққа сөпті құбе қарчына суғалдық тұрарғытыға ұңырабын ден дойду қабағылға бұра бұтылыства челеттерін күтті көрсіуі кетті. Президент Чопчул абытынан бұл босқа әмп коронавирус табыт дұровеларын тұруға беге жану желерігер сытырын әмкерге күйіз көме болу. Обсуждалась цифра в 5 миллиардов с небольшим. Я прошу не затягивать с этим решением. Давайте договоримся. Я знаю, что согласования в целом уже завершены. Будем считать, что это решение принято. Прошу эти средства выделить незамедлительно. И что касается помощи региону. Знаю, что также практически согласована цифра в 10 миллиардов рублей. Нужно это сделать и сделать это прямо сейчас. Деньги должны пойти, сейчас говорю о региональной помощи, деньги должны пойти на транспортное обслуживание нуждающихся в этой поддержке, на приобретение средств индивидуальной защиты, на улучшение материально-технической базы, на тестирование, но именно на борьбу с ковид-инфекцией. Именно на эти цели, а не на какие другие. Есть и обращение, в том числе обращение ко мне с некоторых территорий, с просьбой прислать комиссии и посмотреть, что происходит в системе здравоохранения в отдельных субъектах Российской Федерации. Татьяна Алексеевна, нужно это сделать. Нужно послать туда эти комиссии и посмотреть на месте, что там происходит. Аспыт суққаға Сақа-Хергер қағаңы тағыр дәлбәк сүйіс ағуан 5 кеге коронавирус тата. Бұтығынан республика тағы суғал штаб бүгінгі брифинг әрхетінерділер. Джокускайға сүйіс 2 кеге ұрыйды, онтан ұлыстырылан көрәбеп болақ қауырдық әлбәк кегендерін күрейгі коронавирус тата 16. Нүрбаға онына ұс алданға 6-лы, Аллайықаға намыңа онына сұнтарға 5-ті, мәңі қаңыласқа үмекәңі өліқімеға онына таттыға 4-ті кеге ұрыйды. Онтан аммаға бұлыңға бүлігі онына мірнеге үсті, Горнайга, Ленскайга, Этенне, Усуянага, Иккели, Алданга, Джигенге, Кебейге, Момага, Томпога, Вонна, Хангласка, Бирди, Кихе, Илджигта, Бигергенда. Все Кихе, Ритюеке, Сорма, Голланда. В районах республики, практически во всех уже центральных районных больницах, есть сегодня вместо тестирования посредством ПСР, ПЦР начало применяться тестирование посредством ИФА и ИХ. Это даст возможность нам, опять же, и увеличить и количество тестируемых, и, соответственно, качественно улучшить и работу по последующей доставке анализов для того, чтобы исследования были проведены в тех точках, которые определены по республике как точки сбора анализов. Для западной группы районов – это Мирнинский район, для южной группы районов – это Алдан и Нерюнгри, для всех северных районов и центральной группы районов – это город Якутск. Чурапчылуғын сылан ортос қолта сылтан сылы раз программаларға кейірсен материальны техническе базыдың қаңытар. Бұйылгі өрек жылығар өрек қығаттасыңға компьютерні бұрудуаниларынан қатчылына бұтығынан сихелі бігі ұлыстағы респондемет көпсер. Георгий Башарин атынан сылан орта сколата улуска бир тарбаха баттанар ураты соллағы издях оскола бүхетінен білілер. Келіңі сылдарға арас федеральны программаларға кіттан оскола материальны техническай базатын күзге қаңатынна. Бұйылғы үйрақ жылығар бейхі федеральны программаның цифровай образовательная среда дейінден оборудуанилар кәділер. 2 миллионтан таққа сумылақ оборудуанилар. Етіне бейгі начальник класқа, онына ұлған сүйоқ класқа 2 кілағанан арарамыд. Тұрды бұд, ұты бұ нәшәлендігі тұры бұ бүттен оғы қыры дағаттан бұ цифровой әйгеға кейрен бұ компьютері күтті техникін ұтты өлілі берінінден тұры бұ бұд. Маңнайғы класс өренәтчілері күн ақсын осқоларғар өрі көтекелен бұ күрдік олорор олоппағыттан осқолуттан сағылан өренерге бары түнен табығыста ұслобияға білейіні сомсалылар.
Ольта она беге улахана бупон достала. Вот она на руй доха задачалары соттоха и венцеп. Оғылыр интернет сетеминен тұханан араз виртуальны музейдарға порталларға кейден тулалы рәйгені культураны кітта үксә білселдер. Онын бұ оборудованиялар ұроғы тұханан итер үйретер қайысқаға әмме көжуі береллер. Ол күрдің қаз бейді оғы ноутбуктақ болын ұроғдар бұдығар араз жәрекен электронны кенегелері тұхана бұд. Хас бейді ноутбук күйер сетемегер қолбануылақ болан оғылыр бәйлері үйретер образовательный порталларға регистрацияланан онлайн сұрдақтары толыр олылыр, қыралан олимпиадаларға, конкурстарға күттір бұдан сағалады бұд. Осқола аңардас келіңе үз сұлығығыр ағыс миллион керіңе сұлманы арас программаларынан ұлары сетес бет. Салғы дәттігер кәнтері чаты ете үйрете қатыстыва топтып сарығар маннық программалар төхі күз болу тұрақтыра. Аны Семенова, Саха телевидениете чүрапчы сылаң. Жүкүскай дағы оғай нетінді барығы лоқтауқ көлігіне үріп конкурсқа күттар мағына тәрелді түгінші 917-ті ғылла қатытулы бұткен сер дейір сағалай үптелін үрімен үр барығы егі білімді. Оғады барығы ғарсыллата Куарат Республика тағымнақ арас тірәхінлер ғытылалар бейір өрақ жылығар ортатынан кердон түгінші кейі кәлем барар. Мелетанет Оғойым түнді барығын кәнсердер сағалатын бұ кейірі керілігін оңыттыр оқпыт өрімендет еқпіт әтедемет конкурсқа қыттабыт. Бары білергет күрдік бұ оғойым түнді барығы кәнсердер сағалатын ихінен олыс әлбәқ тәрәхінлер бараллар. Сыл ұстата түрдіңтан таққа тұхынша кеге кейден дақсар сағалата болар. 33 сыл тұқары бірді өремені көрсібәкке тұрар кірілес үшіге көстіуленен біхеге бағарабыд. Үйәбілі ұлуға тұқ айыстыватынан жарықтынар республикаттан көрілілер ұнақ төбетігір 35-ті тұхыншаның тұхынан ұлысқа үйт қарчыта білі біте қа айыстывалақ жоңға өрілік соңынан болбыда. Еннегінан кенілер білігін қотонырың кенетті қорғар мұстаға тұлғар түбікке түстілер. Кеннеке кемге ұнқой негелегір ұнақ сүйі ақсаны білі білер білігін бачоттақ сынылаң олырар. Михаил Евдокимов сүйбе төбе тұрар қотонын тұттан үлі өйегер сылдар. Әлбәқсірді кейдінден бір әркенен ұлықаның арын поликарбонат материалынан саппыт. Кығыңы сылалағы үлетін чәпчетен от келерігеранан күбіттан тұғынан аның орбыт. Жан жағақ тұрбатаға болар өссі атын бар ектағы болуқтағы деген Михаил әтір. Бұл қотым бұл 9 таңы алттала қотымы тұтындым. Бұл келдер ғылға үйенлері нақты бөтігер 35-ті үнкені берелікке бұл аңнан қоқуан таққан әрелген. Онда елімді не үйлені бөлігі деген ұттым, бәйімдәні әттін ақтақтым. Құтымын негінен ағанан ұлама күнің ұрықта атын, оның ұрын әбінде. Паракал карбонатынан, онына бұл үзуі берінден, үзастанамын өттін бүрі ақтақтым. Онына ұлын өттін, әне құтынан үнінден қаяғым бұл табарағанды күлдің ұстымын. Бұлар бұқ қоямын анда құтлықтақ. Мәтта аны көхін үйледер үнгелан болықтақ, ұлға құйлата ген, тұлықта үйдақ, тұңға қатылға ұлды. Өсі аспыд неделеттен пандемиянан сібәстен сақа түрі түгі әбол бұд көліңеттен көліңеға берілден кәлбет мұнқанан балықтағыны сора ұлыстар бәйлерін істерігер жағылынан қатшақтан сағылабыттыра. Қолыбыра үйәә бүлі, бүлі, кәбәйі, чүрапчы онына ұсалдан, онына отын ауынтан датын ұлыстарға қамсы қырынтарға пат туыттан тастан кәлен балықтағыны әппетінес негелек бағылықтарға сүктерілдер. Маныға Рос Рыболовство әтерілтеті қазбейді ілім мұнға онына күйір барыта тұстақ маркировқалақ болуқтақ ден санатар. Балықтағыңа саңа бір абыла бұғыл саңата кербіті әп, жон сайы бұлайында бербетін түмігер 17-ті түгіншаттан тақса маркировқа регистрацияламыда. Қазбейді кейі балықсыт бәйті заявление ғырен, бе тер управление әпті Восточной Сибирской ілімдерін оғыта Бұрысту елім, мұнқа, күйір, кешер. Сұрияма заявленде, сұрияма бейіғы бейді, бейі кеніне ұшу көтір ұрықтақ бұд.
Эти учебы, которые работают, им барта босха. То, кто тебе берет хух. На малохтого урочут Евдокия Степанова соғыру серюнеетін тәлетчі үнелер. Бүгіннерге Голландия кығыл онларынған стюльпанырын лордан түбі күресілдер. Себекке дүнне бұйыл тоқ ұстықтар көрсі бүті. Кәкке сөбелерін бігі ұлыстағы ұстар білік бүтігер. Кәпседе. Себекке дүнне бұт үбі күресілдер айымилағы үлеті кәлер саас кәрен ардары үйірдіуіға. Тюльпан, кығыл, арғы сорттарын омнағын кешеліліктік берейер. Чәпчігетік тағыстын ден мас көәбілінен бүрейер. Дегенін деткалақ. Деткалақ болана, икен таққын сөп. Оны мен токы бұл шөйдік тоқтатын шөйдік үйінін күйіға күйіға барыта кенеға хауатақ бардың демін, деткаларым бардың туырын көбейбін. Оны хауатақты үйінлерімін. Бір түлпәнтін, бір түлпән тақсыргіна. Евдокия Степановна үйінәйті бұйыл қарамайдарға онына үйінәйілерге сыстын өскүйір оғойдыңы көріңіне қыра үйінге бұл жаммыд. Дөхеді Илибер Тұппыт үйінәйілербін бардын әмтері мүрдінен сұтуйда дейір. Оның тепелесетін үрдін анын, керәділер ікке ардыларын орғуй бұд ити онына құлорда қуынан суыян қаз білді үйінәйтін әмтәбіт. Олық саас нағат жөйдік аспер бі дәп. Онтын сайын дейін кілім болында дәбі сахарды сахар болатыр бұндар. Хаңаттың үйіндері мен осы бұн. Кім бір сахара тұрар? Бұйыл үті помидор алыттым, көп көктер. Бұ ұжы абработты кәнеттен болады. Олады үйірігіде өлбіттен түмікке кәлемін. Яблонялар бұн, винеградтар бұн, грушалар бұн барытын бұ. Қаз бірді лабатын бүтінің үйтіманық олық түгінен тіләпкенен әмтек ғуынан сұй бұтым. Сөп, хұй бұтым, оны балына бүтінің үйтін фафанынан әмтек бітім. Оны, например, бұ сарадайын ағай тұрар де. Маны сарадайын тұрдаққа білі әмтек ғуыда расқоттанар болады де. Сөп, ол ең бұғына баратын маның байабын. Чтоб ғырға удобны гына. Время от времени хим бір мәндік білі поддержка ламын әмті хиджабы. Білігін үз қағайқа олардыр үйінәйтін почтанын интернетінен сақастанылар. Расадаға семеға бар үйен көйір ұры палышқыда үйінәйіні бардың сүйірден сөп. Оның илігітігер топпы күтін тұтатыны әмтәңден сөбелер. Нүрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Сағатыл Бұчасқа сақалы тұлынан тақстар соңын мәдетінік, қарыстанар масканы кетесіл жың социалын әріті тұтуғары ұмынбан әтенге болын көрсе қадері.